Lungdamna Lai Siangtho John a lian 3 a neu 7 pan 15 ciang. Note khatvei na suak kik ding uh hi ka hong cih ciangin lamdang na sa kei un. Huih in ama utna peuhah a nung hi. Huih ging na zak hangin koi pan hong pai a, koi-ah pai ding cih na thei kei hi. Kha Siangtho tawh a suakte peuhmah tua bang ahi uh hi, a ci hi. Nicodemus in hih thu bangci pian theih ding ahi hiam ci-in a dong hi. Jesu in, nang in Israel-te siapa hi napi-in hih thute thei lo na hi hiam? A man takpi kong genin ah, kote in ka theih uh ka gen uh a, ka muhsa uh teci ka pang uh hi. Ahi hangin kote teci panna na sang kei uh hi. Note kiangah leitung nate thu ka gen hangin na um kei uh hi. Tua ahih leh vantung nate thu ka gen hangin bangci up theih ding na hi uh hiam? Vantung pan a hong kumsuk mihing Tapa lo ngal vantungah kuamah a kah ngei kei hi. Moses in gamlakah gul a khai bangin mihing Tapa a kikhai ding hi. Tua ahih ciangin amah a um mi peuhmah in nuntak tawntungna a ngah ding hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.